le atua. A fio pea oi lo mamalu ma lo sili ese. Mātou sauni nei po, mātou te whalongolongo, pe se alo whetalai mai mo I mātou. O te talo I le whatu munga le manolo wanganga pa ia. E te whatu mua I le mea whai ngā luenga I le nei a fiafi. Nau se awauna, whatau waa I o luma. E wau te talo le li ia whanganga na ina la wau au nei le nei po. Whai mā wala le li ia momoli lau whe au I o tangata I le nei a fiafi. Aftai le tua I lau upu, aftai le tua I lau a fionga. Whai lau upu e whai masulu I o mātou vai. E whai ma Malamalama I o mātou wala. Fo yatu le vi inga ya te oe le li ie. I lo suafa Yesu. Amene. Vi ia le tua. I le santa nei na launga le whaife au I le tae au I se mata upu whapea. O le tāua o le a. The importance of the root. Ai o le afiafi launga le tasio a o whapea. O le whaamasinonga e whaatele ngese. Ai o ana nei le tae au. Whaaso atu le whailaunga nei le tae au. I le mea tau o le manu malo. Tau e le taitai le nei po. Whamanu ina lona loto ono I le tae au ona na ta ua I le taitai. Sa tau mawhai e sola ese mane mea lea. Hallelujah. Sa tau mawhai e sola ese mane wala aua le atua. E pa lengi la le whamtalanga le taitai le neipo. Ma le sa vali o le nei e fiafi. O te fia tala noa o fia tufa ia te oi. I se mata upu fa pea. Ia e Malamalama I le plana le atua mo oi. Knowing God's plan in your life. Amen. Ke loi e mangaia. Ese le mangaia o lou au ngai le atua, ma e serve I le atua, ma e tapua I le atua, a lai te tapua I ma le mautinoa, a lai te au ma le mautinoa, lai te tautua ma le mautinoa, I le plan wa vatua I le atua ia oi. Hallelujah. Hallelujah. Ese plan le atua mo tato uma. Each and every one of us have different plans from God. Ele kukusa umal plan ale atua mo tatou. Lawa ia le plan wa umanga kapenga masauni le atua ia vaku ia te oi. Anu ngei lapo. La tatou tala noa ia le nei fia. Suela tusi Ieremia lom ta polusu maripa. Turn your Bible in the book of Jeremiah 29. Ieremia lom tau pelus fun maliva. La tato faita winner foi pus fun maltasi. Foi pus fun malelua. Male foi pus fun maltor. Afa pele ya maya la tus pa ia. Ya o ke poli. Lewa fa nga kuria de kako masingi le. Ia e so nyatu mo tato nga o mai le tus pa ia. Ya tonu foi wale lo la tus pa ia. Ya lewa fa nga na iba nga ia wa mfayo na mau. Ia e so nya ile faita wino la fionga le tua. Tato faitau fatasi, faitau ke fa tele ngese, faitau manino. Ina ia
manino le faitau wino le fionga le tua. A wamau, na tātou saune faitau, fai pasumatasi, ia. A wā nei, wa uloa manatu wo manatu ai ia te utou. Manatu ile manuia, ai leo le malaia. O lo fetalai mai Jehova, e fo ina atu ia te utou le iunga e iai le wha moe moe. O no utou wala au ai lea ia te au. E o fo i utou matatalo ia te au. O te whalongo fo ia te utou. Sa ili mai utou ia te au. Tau te maua foi. Pea utou sa ili mai ia te au. Mo utou loto atoa. Ia. Whanga mai lat whapalang. Wamau. Ia, tātou whaitau watasi ai I ia. For I know the plans I have for you, says the Lord. They are plans to good and not for disaster, to give you a future and hope. In those days when you pray, I will listen. If you look for me wholeheartedly, you will find me. Ia le atua. Hallelujah. O shoot mai la malesi mane amakanga o kaku sa vale ngipo. O le tusi lenga tusi le tangata o Ieremia. Na tusi Ieremia e fata tau I tangata nga ave esea mai o latou ainga ai o I le tawhianga. Hallelujah. Jeremiah wrote to a group of people being held captive. They were ripped from their homes and now live in exile. Hallelujah. O lewa kau mawhaile tangata Ieremia ia na tusinga e tau whamatala ia I tātou le mele kupu I le whai upu sultasis fulua man sfurman tolu. O le mata upu lea. O lo tala no ai Ieremia I tangata na ave esea ma ave I le tāwhianga. Hallelujah. Whamanatu ia I lātou, even though they were not where they expected, but God has not forgotten them. Ele I whangalo ele atua on tangata ina ualu le tawhianga. Ele I tūwhaua ele atua on tangata e o hanga o I lātou. Au e mai tau ale au tua o sa vali ngepo, knowing God's plan. Ia e loa le plana le atua po le vala aua le atua ia oe. Ka kou ke le ki a kongo uma. Ta tau te le awa uma. Ta tau te le fale tua uma. Ala ua ia ila le vala au ma le plana le atua. I le mea ngā ia o ngā ma effective ia oe. E kolu mea o sa vali ni ngeipo. Le ito tonu o le mata upule. Ile tātou whaitau na whaitau wina il nei afi. Awa o au nei, ua ulo manatu ua o manatu a ia te utou. O le manatu mua mua o sa vali li ngei po. His will. O le plana le atua, whaatanga lata ua I le plana le atua, whaatanga oi le atua, whaatanga au I le atua, se I whai le fina ngalo le atua mo oe, mo au, mai tato uma. Let God's will happen in your life. Hallelujah. O I le melea, o le mele nga tupu I tangata o le atua, ma le nuu o le atua inga ua alu whata whianga, o le plana le atua nga mafuai. Ai maa ngai ala, le whai o le mea fina ngalo ai le atua I lau soifua malo uola. Hallelujah. Hallelujah. Ke iloe, I lau whaitau I stasi tusi o le vaenga le wa sauni training failako training e o ile malo e tautua le malo I vanga au le malo o le army o le air force o le navy o le marine
E iai le pol kalame le malo e mea kau o le book camp e o iai ta maitia e fai iai le lato tole nginga ina ia well prepare i le mea le wa plan le malo Amerika e tuu iai lato. Amen. E iai la le pepanga e sainga le kamaikiki inga ua umanga langa training wa saungi e sainga le kamaikiki le contract lea e le mawhai iai le kamaikiki o nga koe back off ma koe foi kua ma suilonga mawau fau i le kaimi lea. Once you join in the military, you will go for 4 years, 8 years until that contract you sign is over. Kelo e fape ngā le wala aua le atua ia kākou. Le train kākou langa iele fina ngalo le atua mo oe. E iele wala aua le atua mo oe. O kou whangau o kama makenge o talavou. A weke whakamala o la iele wala aua le atua ia oe. La iele plana le atua ia oe. Hallelujah. Ba ai lai a ole nga alu le kamaikiki por ken kiki le walu e join le malo le walu ele ko e fai so ngaloko ke lo o le meu ke akai a assign le malo le me ke alu ke station. You have no right to say no. Amen. A fai kwan malo ke alu ke station I Fort Louis ke alu I Fort Louis a fa kwan malo ke alu I Schofield I Hawaii ke alu Schofield I Hawaii. You have no right to say, oh, I can't go. I don't want to go there. Wale ko pule o ya oi wa pule malo ya oi. Wa pule Uncle Sam ya oi. Fa pe ngale tu ke lo la mele fa kanga ile tu e fa ilo na fina ngalo lo fa ya oi. Langa fa mai le kala kuspa ia e mawalunga aku o ngala yo tatou wala e mawalunga atu ona manatu yo tatou manatu. His plan is the best plan. Melonga lua his way, his will, his way. A what ko fai o kako wala langa fai mai le kala tu spa ia o ala wa tatou manatu o ala ia e sao matonu ia I tatou a le fa no anga o ala ia e fa no ai tatou ama ngai al fa kanga o kako le tua e fai le fina ngalo lo fo le tua e le nga ka le nga fai a wala o le tua. Let his will, let his way. Amen. Amen. Ke lo o inga wo fai kaula le kala le o le manga I o le mele. Ke va ai le mele wo o yer fanga nga Israel nga walu ka feang. Hallelujah. Hallelujah. O le we ko kongor ka feanga ale fai mai le kala fai mai ile fai po fiku. Fai po fiku nga fai mai. O tou sa ili fo Immanuia ile ai wo fa ta fe ai o tou. Ma ia o tau te talo atu ia Iova mo le na ai. A wa olo na manuia e manuia ai o tau. Hallelujah. Hallelujah. If you see a big part of God's plan for them is to seek for the welfare of the city where they have sent you into exile. In other words, God wants them to know his plans are not just benefit them personally. O planele tu ele fa penga nga fa manguia ya ko personally. My God is also telling them he is not removing them from the situation immediately. Keloe. Ongai afa pe ole ko kongo fa fikau. Afa pe le ke ko kongo kinga. Awake expecting ale ku esa we say ese oi makinga nga. Ole ke ko kongo kinga ya. A o kinga ya ole ka penga ai oi ole tua. Ole fa usi ai ka ko ole tua. Langa la ia ile fa mangu yanga la muli mai. E mau e tato.
Le fa pele ngu le tua, wale manatu mai le tua. Fa peta ngata le tua, wale aise manatu mai le tua. Ai le ai, o le plan le kua. Le fa ka milo ile wale yi. Hallelujah. He does promise to restore them, but it is not coming quickly. Instead, it's 70 years out when many of them will be dead. Kei lo'o plana le kua ila wuri fiku se fulu kausanga. Fiku se fulu kausanga nga plana ile kua e fa ko e fa aha e ile ka feanga. Ko akele o kangaka ya nga feoki ai. A fai o le wei ai ko kongo le situation le ka penga ai a fai al finangalo le kua ka ko ke o ai sorry ka ke o ai. Amen. Amen. Ka fa nga kwa ka no ngalu le po ka pula ye ta ya ma nga ya vo so song ya ku ya o ni ya. Hallelujah. Hallelujah. Ole mengako muli o sa vali il pori. Ele ngaka his will, his way. Ale me muli. My faith. Vai la ole manga yo le mele. Ole fina ngalo alofo le kua. O awala le kua. Ai manga o mianga activate le mele. Ile fa kua o e mar fa kua wa. Hallelujah. Ole manga ia e activate le melea I lo fa kua ma lo fa kua. Afa mele kala kuspa yo le fa kua ole fa moe ole fa lango I mele o vaia. Ole mau kingole o mele o ali mai. Ile mako malanga lenga mako wo I sambo. Ke lo me le respond le kanga kasa mo ile upu le tua. Ke va ayo ya ile kai me le upu le tua aya ole kai me le vala awele e va ye ko ke kia au lo ku umai lu mo le vala ole respond kanga kai le upu le ko ke lo e me ala fa penga langa lai ole ile olanga ele mau le mea kako o fai ngo fi ya yi Wai ola se olanga fai ngo fie, wai ola se olanga kango aku, mangai kango aku lelei, a wale se me pusa isa osol food bank, la wa maua me o Samoa, ele ai se me ke kangi a yo lima. Wa fai ngo fie la le olanga, a wa fai nga kai kanga ka ngala ngonga, le me le upu le atua. Wa fai nga kai kanga ka ngaka lia, ma respond ile upu le akua. Hallelujah. Hallelujah. Okay doi, o me ia ka ke, o me ma vai ali. Fa mai le moni ma war kuspa ia. E ia ile aso sungu ai me. Ai mua ko mar kanga ka fa le mata. Ar ka penganga ka ko mo le ola fa va, o le me sili ngang ka u. Fa ila la ka le respond kanga ka le upo le tu. Man. Open air ile makeki ke vai ai ile alu kala le lei ale fionga le tu ile makeki open air au le respond kangaka aisia langa la vaku la ko loko ile ku ile ayo seme. Hallelujah. Au kako wakele credit card wakele card nga wale kaule activate le faku aisia wale mafo fawia ele wale popole se me ai langa lai ele le tepet card male EPT card ai ingale ai se me kelo ele melo faku ole kele yo kai me kupu ele mele o ngale kai me wale ai se me. Hallelujah. Hallelujah. His will, his way. But I need to activate my faith. E mi ngoi la le mele a vai fai upunga fai mai awa unei wo o wilo manatu wo o manatu ya te uto. That's his will.
Hallelujah. O manatu ile manuia ele o le malaya. That's his way. Hallelujah. O lo feta lai mai fo Jehova e fo ina atu ia te utou le unga e iai le wha moe moe fo posuma lua wha mai o na utou wala au ai lea ia te ia e o fo i utou ma te talo ia te au activate lai lo i ngalo wha kua kua. Hallelujah. Hallelujah. Whakanga le atua e fisosoang yaku ia ke o whakanga ia e whailo na fina ngalo i lo usoi fua malo wola whatanga o ngā wala e fisosoang yaku ia ke oi nanga wala o le atua o ala e sili o ngā mawalulunga o ala o le atua o ala e sili o ngā maangaia o ala o le atua o ala e sili o ngā whaamangu ia inga e kango lole activate lo whakua whanga yoi lo whakua ia connect lo whatua tua i le finanga lo lofa o le atua ma wala o le atua. Hallelujah. Hallelujah. Yo sa valinga ngipo. God's justice will prevail and everything will be made right. Ai le sui ai la menga. E fai ale finanga lo le atua. E fai ale finanga lo le atua. Pe nga moni maule sunga ya sale. Sola ile mele. Sola e musua. E ale wo o ai. E ke lo e ke sola e kulia o ile mele. Se ilonga wa e yoi e fai le finanga lo fo le ku ilo wola. Peke sola i fea, peke sola i lunga sola i lolo, po fea le la lange ke sola e tulia o le vala au le kua. Se e fa mawalalo makakala oi, se i fai le finanga lo fo le tu. Yo sa vali nga o ngipo. Hallelujah. O le sa vali nga mo ta tau le ngi fiafi. Ia fa mangwi atu le tu ya te o ngipo. Lua va ya so mai tau o le a. Tau o le upu le tu. O le fa masinonga fa kerkere ngese. E kuai. Alai sau. Hallelujah. Ta tau o tangata manu malo o ngipo. O la ele plana le tua mondato. La ele fe agua le tua mondato. La ele vala agua le tua mondato. Hallelujah. Fa manuia le tua ya te o le tua nefia. Matou whafta yatu i lau upu e peo na e fsoso ani mai. Ia whai ale mea te whina ngalo iai. Ia whai au awala. Ai sili a iona whata ua ia matou nau nau. Ina ia matou ngā lulue awala i le whatua tua. Tui nā tui matou ia te oile nei po. Whafta i ta mai lau upu. Whafta i le atua i lau a whiaunga ua e fsoso ani mai. Fafo yatu le viinga ya to famnuia o ila we kalesia famnuia o tamama tina famnuia o fa naul nei po ia fo yatu lo viinga e fa va ilo suafa fa perpele Yesua ma to talo ma vala o tua amen tato tu life ata silunga nei fia tu na tu la we usul pesel nei po